Það búið að setja upp verk Williams Shakespeare's á allan mögulegan hátt. Shakespeare á 60 mínútum og mér minnist þetta leikrit sem ég las einu sinni eftir Rainer Werner Fassbinder sem hét Shakespeare the Sadist. Fer ekki nánar út í það, en hér komin götu- og rock útgáfan af Othello Shakespeare's eftir Ivar Sverrisson leikara og nú leikstjóra. Sígild ástasaga með hörmulegum endi. Þessi uppsetning byggir á capoeira, brasilískri bardagalist og parkour leikfimæfingum beint af götunni. Uppbytunin best með Sounds Like Teen Spirit, sem reyndar líka kveikjan að þessari sýningu, æfingar út alla Reykjavík, frá kjallara Neskirkju og í góðan danssal við Grensósveig. Leikhópurinn annars vegar atvinnuleikarar og svo atvinnu parkúrstrákar úr menntaskólum. Í allra helstu hlutverkum eru Sveinn Ólafur Gunnarsson sem Othello, Álrún Örnólfsdóttir Desdemóna og eitraða peði Jagó þarna í afbrigði af þróttarabúninum á æfingu Ólafur Þorvaldsson. Fyndi aðeins fyrir henni, snúði þér við ekki, þið veist óþægilegt að sé að horfa svona á þig. Látið að leiða ykkur í eitthvað. Sýning Ívars á Othello verður frumsýnd í Borgarholtsskóla 7. nóvember og fer svo sem farandsýning alla framhaldsskóla landsins, nákvæmlega eins og góð rockljónsitt, myndi gera. Það eru gaman að sjá okkur öll og ákveða hefur orðið mörg. Ég í rauninni hef alltaf verið rosalega mikið fyrir hreyfingu og físík og og í leiklistaskóla þá var ég í dansi samhliða einhvern veginn ákveði að fara í sem sagt modern dans líka hjá Listaskóla Íslands. Og svo þegar ég útskrifaðist þá var ég búinn að vera jöfn höndum í dansleikhúsi og í leikritum og bíó og svona, þannig að ég veit ekki, þetta eitthvað svona sem ég hef áhuga á að blanda saman og ég hef séð margar flottar sýningar, dansleikhúsýningar, eiginlega uppáhalds sýningi mín sem ég hef séð, það er sýning sem ég sá út í London, þetta er Wim van de Capus og það var svona mínimalismi, myndi ég segja, í hvað textan varðar allavega. Það svona, kannski japanskara. Þú valdir Othello frekar en kannski kaupmanninn Feneyjum. Þú talar að þú sé sýningar í Lundunum. Ég sá einhvern tímann kaupmanninn Feneyjum í Lundunum með Dustin Hoffmann og sem Psylocke. Og þetta eina skipti sem ég sofnaði í leikhúsi strax á fyrstu 15 mínútunum. En það var ekki gott. Það var mjög gott og ég var ekki hlý. En það eitthvað í Othello líka þessari sögu af þessari hetju sem að kemur svo heim og Jakó sem sáir þessum fræjum tortryggni í hjarta hans og drepur hann það sem honum kærast. Já, það sem að ég er svona einblína svolítið á í okkar uppfærslu, það í rauninni ástin á milli Othello og Desdemónu. Hann er miklu eldri en hún og þau gifta sig í laumi og það bara í upphafi verksins og ég svolítið að einblína á sem sagt hvernig þessi hreina ást einhvern veginn, hvernig hún eyðilögð hvað veldur og ég rauninni nota svona frekar sígilt efni til að hjálpa okkur í að skýra það og það eru bara höfuðsyndunar sjö og ég með sjö karaktera sem sagt í sýningunni og hver á svona sína eigin höfuðsynd og það er og síðan Desdemóna, hún ástin og það sem sagt þeir hringsóla svona í kringum ástina en já, ég svolítið einblín á það, hvað gerist og það svona í stuttum máli sagt, þá þetta bara að það var einu sinni Mári sem að gifti sig stuttu áður en að hélt að staði stríð þegar átakasvæðið var komið, þá var stríðið búið þannig að þau héldu bara partí og héldu upp á brúðkaupið og fleira besti vinur hann sagði honum að konan hans var að halda framhjá honum hann trúði honum ekki í fyrstu og vildi fá sönnun sem hann svo fékk og endanum þá myrti hann ástina. Ég segi ekki hvernig. Það gerist ekki betri en þetta og þetta sýning greinilega margar má þessar æfingar upp á svona allavega
fjóra, fimm á ríktir á skjálftamælum ríkisins? Já, ég veist.